Ngadepin kawéntenan terorisme ring makudang-kudang wewidangan ring Indonesia, samian angga kaaptiang sayan waspada. Krama taler kaaptiang nyarengin nureksain katreptian palemahanipun soang-soang. Sasampuné wénten teror ring makudang-kudang wewidangan ring Indonesia, samian angga kaaptiang mangda sayan waspada saha nincapang krumaketan pantaraning agama. Krama mangda nénten dangan keni provokasi antuk kawéntenan gatra sané durung tinas iwang patutné. Ring Kabupatén Klungkung, krama taler kaaptiang satua waspada ring kawéntenan teror wiadin paham radikal sané prasida ngranjing ring wewidangan soang-soang. Manut pejabat sementara Bupati Klungkung Wayan Sugiada, anggannyané sampun maprakanti sareng makudang-kudang angga ring Kabupatén Klungkung, mangda antuk sinarengan nyarengin nyaga katreptian. Krama mangda nguningayang yéning manggihin krama sané katarka prasida maparilaksana kaon. Krama Klungkung sané taler kawéntenané heterogen, kaaptiang mangda setata nincapang krumaketan pantaraning agama. Nah, juga saya imbau kepada masyarakat jangan mendengarkan isu-isu yang tidak bertanggung jawab. Kepada kemarin FKUB, Forum Kerukunan Umat Beragama, sudah juga mengimbau kita jangan saling menyalahkan, kita tetap mawas diri dan kita harus rukun, kita harus bersinergi, sehingga dengan bersinergi itu kita timbul rasa dan tumbuh kebersamaan di antara kita untuk menjaga kebersamaan itu sehingga tidak ada yang bisa melakukan tindakan-tindakan yang tidak kita inginkan di Kabupaten Klungkung ini. Nunas kawéntenan teroris, angga kaamanan mawit saking undagan pinih alit, sakadi kepala lingkungan wiadin kelian adat, patut maprakanti sareng Bhabinkamtibmas wiadin Babinsa, sajeroning nglaksanayang pendataan penduduk. Parikrama puniki majanten mangda nglantur kawéntenané. Riasa Bali TV.